Matthai bung 23. Jesuh in ralrinnak a pek. Jesuh cu misenpi le a dungthluntu pawl hnenah thu a sim. Daanthiam pawl le Farasi pawl hi Moses pekmi daan a sim fiangtu dingmi an si. Curuangah an lo simmi hmuahhmuah cu nan tuah le nan thlun dingmi an si. Sikhalsehla an thil tuahmi cu cawng hlah uh, ziangahtile an simmi vekin anmah in an tuah lo a si. Mi ih zaang parah thilrit zetzet an suang, asinain anmah cun cuih thilrit phurh bawm dingah an kutzim hmanin an dai duh lo. Mi ih hmuh ding lawnglawng ah ziang hmuahhmuah an tuah. An lu le an baan ih an khih awkmi parih Ca Thianghlim an nganmi lukhih le baankhih pawl tla khi zohhnik uh, ziangtlukin so a tum. An puanfem tla khi zohhnik uh, ziangtlukin so a sau. Puai tuahnak hmun le sinakok ah a ṭhat biknak hmun le upatnak hmun ah to an duh. Dawr tluan mipi hmun ah mi ih upat pek an duh ih, "Sayapa, Sayapa," ti ih kawh an duh. Sikhalsehla nannih cu "Sayapa" ti kha va duh hlah uh. Ziangahtile nannih tla cu unau fingfing nan si ih, "Sayapa" ti dingmi cu pakhat lawng nan nei a si. Cule leilung tlun ah hin zohman "Ka Pa" tiah nan ko lo pei. Ziangahtile vancung ih a ummi nan Pa lawnglawng Pa nan nei a si. Cuih tlunah zohman hotu ti kawh ding kha va cuh hlah uh, ziangahtile hotu pakhat lawng nan nei ih amah cu Messiah hi a si. Nanmah lak ih a tum bikmi cu nan hnen-um a si ding. Zokhal amah le amah a tum awtertu cu ṭhum a si ding ih mi hnuai ih a dormi cu cawisan a si ding. Jesuh in an depdetnak a soisel. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, vancung uknak sangka cu mi lut thei lo dingin nan khar ih nanmah le nan lut duh fawn lo. Midang luh a duhmi hrangah nan ong duh fawn lo. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, nuhmei pawl kha nuhmei an si ruangah nan hmuhsuam ih an inn tiangin nan long. Cule mizapi hmuh ahcun rei zetzet thlacam nan uar. Hiti nan si ruangah hremnak nasa zet nan tong ding. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, mi pakhat thinlung thlengter dingah tifinriat ah lawng in nan feh ih ram tampi ah nan vak. Mi pakhat nan ngah tikah hell tla dingah nanmah hnak ih let hnih tuar dingin nan tuah. Nannih hruaitu mitcaw pawl, nan hmakhua a va pit so. Mi pakhat in biakinn hminsal in siat a cam ahcun a siatcammi in a kaihreng lo. Asinain biakinn sung ih a ummi sui hminsal in siat a cam ahcun a siatcammi in a kaihreng a si, tiah mi nan zirh. Mitcaw le mi aa pawl, khuiso a thupi deuh, sui maw, asilole sui kha thianghlim ko ih a tuahtu biakinn so? Cuih tlunah mi pakhat in biakṭheng hminsal in siat a cam ahcun a siatcammi in a kaihreng lo. Asinain biakṭheng par ih a ummi thil hlanmi sal in siat a cam ahcun a siatcammi in a kaihreng a si, tiah nan sim. Khua nan va hmu thei lo lawmmam so? Khuiso a thupi sawn? Thil hlanmi maw, thil hlanmi a thianghlimtertu biakṭheng so? Curuangah mi pakhat in biakṭheng sal in siat a cam tikah biakṭheng le biakṭheng par ih a ummi thil hlanmi hmuahhmuah thawn siat a cam a si. Biakinn sal in siat a cam tikah biakinn le a sung ih ummi Pathian hmin in siat a cam a si. Cule vancung sal in siat a cam a si ahcun Pathian tokham le a par ih a totu hmin in siat a cam a si. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so! Nannih mi depde pawl, hmeh ih rawimi putinan rimhmui le aithing pawl kha Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat nan pek. Asinain daan sungih a thupi zetmi dingnak, zaangfahnak le rintlaknak pawl cu nan thlun lo ih zianghman ah nan siar fawn lo. Ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si. Asinain daan sungih a ummi a dang pawl khal nan daithlan lo pei. Hotu mitcaw pawl, nan inmi sungih thothe cu nan hap, asinain kalauk riangri nan dolh fawn. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so! Nannih mi depde pawl, nan khuat le nan pakan pawl a lenglam lawng fai lengleng in nan kholh ih a sung cu midang thil nan lonmi le hamtamnak in nan ngahmi thil in a khat. Farasi mitcaw pawl, nan khuat a sunglam pawl kha kholh hmaisa uhla, cuticun a lenglam khal a fai ve ding a si. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so! Nannih mi depde pawl, nannih cu sirang hnih faimi thlan vek nan si. A lengah a mawi nain a sung ahcun ruh le a thu a ṭoihmi ruak in a khat. Cubangtuk in nan lenglam ih zoh ahcun mi hmuahhmuah hrangih mi ṭha zet vek nan bang. Asinain nan sunglam ahcun depdetnak le sualnak a phunphun in nan khat a si. Amah hremnak ding a sim cia. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so! Nannih mi depde pawl, profet pawl phumnak ah thlan ṭhaṭha nan tuah ih mi ṭha pawl ih lungphun cu nan mawiter. Nannih in hi kan pupa pawl ih san ah hin rak nung ve nungna thil an tuahmi pawl hi kan tuah lo ding ih profet pawl khal an thi hrimhrim lo ding, tiah nan ti. Cuti nan ti tikah hin profet pawl a rak thattu pawl ih tesinfa kan si, tiah nan titer awknak nan langter a si. Curuangah nan pupa pawl ih an rak thok ciami thil cu nannih pawl hin kimte in tuah ṭheh lawlaw uh. Nannih rul pawl, turnei rul ih fale pawl, hell sung tla ding ih hnonmi nan sinak ihsin ziangtinso nan luat thei ding? Fiangte in ka lo sim. Nan hnenah profet le mifim le zirhtu saya pawl ka thlah ding. Ṭhenkhat cu nan that ding, ṭhenkhat cu thinglamtah parah nan that ding ih ṭhenkhat cu sinakok ah nan thawi hai ding ih kum khat ihsin, khuakhat ihsin khuadang ah nan dawi vivo ding. Cubangtuk in mawh nei lomi thihnak nan tuarter ruangah hremnak nan parah a tla ding. Mawh nei lo Abel ihsin thok in biakinn le biakṭheng karlak ih nan thahmi Berekiah ih fapa Zekhariah tiang an thisen a suah man cu nan parah a tla ṭheh ding a si. Thungai in ka lo sim, himi pawl nan thah ruangih hremnak cu tuihsan minung pawl parah a thleng ṭheh ding, tiah a ti. Jesuh in Jerusalem a duhdawt. Jesuh in, "Jerusalem, Jerusalem, na hnenah Pathian in a thlahmi profet pawl na that ih a palai pawl kha lungto in na deng. Arpi in arfate pawl a thlahnuai ih a uap vekin na minung pawl cu ka kut in ka hum tum rero nain na duh lo. Curuangah na biakinn cu a lawng ding ih a ṭhing ding. Ka lo sim cia, Bawipa ih hmin in a rami cu Pathian in thluasuahnak pe hram seh, tiih na ti thei hlan lo, atu ihsin thok in i hmu nawn lo ding," tiah a ti.